Dailan, pangalawa. It's Dailan, pangalawa. At 65cc again. It's Sahara Paco. Again, LS 140. Lalaki pang kalaban ni Sahara. Pangapat si Sahara. Yan. Sahara. Okay, pangapat si Sahara. Kalaban niya kay LX 140G. Wow, nangungulas. Bobon Patino, pangatlo. Pangapat, Sahara Paco, panglima. Malaki na yan, hindi na yan bata, gumagawa na ng bata. Insider. Insider pang-anim. Yung pangapat, hindi na bata, gumagawa na ng bata. Yan. Yan. Yun, malaki na yun. Hilingi pa. Yun, 11 yung nauna, 11 yan. Tatalon pa rin yun yan. Yun ang ano ni Burnok, dala ni Burnok. Yan. 11 yung okay. Nung salamitan. Yan. 11 years old din, kapas Tarlac. Sahara pang-apat pa rin, mga uli yung it's Bobon Patino. Game Paco. Ano si Portok sana? Yung si ano po? Saan? Nandun. Ayun, yung pupunta niya yung naka-green. Siyang naka-first. It's Dailan. Si Dailan pa rin na una. Natalo ang anak ni Bay.